kini Maharaja ni tongthok achaima salni wngwi cheng aro joto borak phaijak. Belai hambasar nungbai malaya cini ngecini Maharaja Bir Bikram Kishor Maniko Bahadur ni tongthok achaima salna rwgui nongtam sana mosong. Tini ang belai ke special wish khlainan mosongo hasteni joto borok rokno rong srwngnai wngthang rong phwrwngnai wngthang joto level ni borok dosarokno tini sini Bobagra Bir Bikram Kishor Maniko Bahadur ni 113 bisikajak achaimani tini tongthok salo joto lokrokno haste gwnangui lokrokno karigo hayung gwnangui lokrokno pisarnani mosongo tini tongthok Bobagra achaimani salno rwgui tini ang specially tini agirogo jeng government ni kuno leaves rok ni mania phetak lai bisio ang nugui mankha tinini bisio ang ta khumulongo phaijak khumulong amche phaijak khumulongo chini Bobagra ni achaima salno rwgui kwbang ma dal bidal borok lama gwnangui park gwnangui tai hati gwnangui kwbangma borokni tongthokmani chini traditional ni kanung chumung rokno kanjak berailajak nugui belai khasrango tini Bobagra ni achaima salno rwgui apte haida tani bagai joto lokrokno tinini tongthokma haino Bobagra no jeng bini achaima salo jeng jotono khabaksa homan baksa khe jeng kathalai tonglaima haino khatong khajani bisingo berailaima haino khatong khajani bisingo chini kan borok chumborok chumui phaima haino haste gwnai borok rok no ang kobok nani mosongo mane tinini tongthokma haino khiyasakno chini mol burum no tongthokma haino tinini haikena tongthok tongthang hanai ang isa saklainani mosongo saklan mosongo No belai hambai sar nang kini oro kok sama mangai no nungbai malaya belanya tongthoka ngai phari seng tewo naliana hangge no update tong nai tong di potong hati apa jelasna sengpogya bini kotoma sengpogya bini tanglanga Bir Bikram Bogra kesengai torma Acha takok ni bung tamung kha ani bung Nelson Depurma tabuk tam rakhai tong tabuk dukun khayak haino berai tong ta tini tam magai nang oro edisi bar ko khaimani tini actually rajan birthday tong mani aw celebration khaina bagi jeng phaimani belakeno tong thoga tini oro phai mane bo raja ni birthday Maharaja Bir Bikram Maniko Bahadur nang tam sanam sa amno debai jeng kebangman birthday palong khatung ge jeng chini raja ni bo birthday rok celebration khaina nangu jeng mo ge birthday rok mane celebration khai ge jeng chini sap boraja abro olo mutu margla aun bagi jeng mo gasa mutu narna bagi nya jeng hake mane every year no celebration khaina nang hake se chini buskani future tep sare ro sai mana do belai hambai nang bachini malaya belai khatong thokani asuna sengpogya bini kotoma sengpogya bini tanglangma Onco Tripuri bini sowari bini sandai sengkera Ansa engke fankera
পঞ্চ ত্রিপুরী বিনি সুয়ারি বিনি সান্দাই সেং সেংকরা Hansa engke pankera korang tisa ya saglai di jorani ring horma korang tisa ya saglai di jorani ring horma diri bikram bogra keseng Sano nai thau mi na ya tumaya ai ni khale hum yo min nu tumaya khudu sano nai thau mi na ya tumaya ai ni khale hum yo min nu tumaya ku klaye nu no khabai tu na hale hore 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 pia kamundai mase bole pia kamundai mase lani ye tu mose re ga so se Pia kamundai masai bole pia kamundai masai lari ye tu mose raga sose ai ni khudu sano moyo ai ni khudu sano kormo sakarong boyo ni triserong ka khawo khale khui mai na ya nuno khale khui mai na ya lili maya chang no maya khale khui mai na ya nung bai no no khu ang khani ye chung pai ha nung phono sabi nung ai ni phu nai ha জঙ্গলের পাখি চুহো যাহা আওয়াজ করে ঠান্ডা বাতাস লাগে মনটা ভালো লাগে তোমার সাথে দেখা করে আনন্দ লাগে জঙ্গলের পাখি Mungkin jeng tabuk orang cenai edisi par di sini jeng tabuk orang pada kau tanah. Kabar kaklaye sok sok no kum khaye tung laina hore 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 pia kamundai masai bole pia kamundai masai lani ye tu mose re ga so se